Tātou Tapua'iga le atua. No ta oto lava au ma o moe. No wala wala ngolango ina mai le li ia tea. O le tatalo mo le nganga pa ia. Tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa ia e. Le tama, le alo, ma le nganga sa. Whanene ina lava lo suafa le li e. Ono olo fatausi mai lo mātou wola. Oe to e whangua i mātou le nei Taeao fau le manuia mai la wafio. Mātou whai atu le Tapua'iga i la wafio le nei Taeao pangalea. Langona pea lo mātou whatau waa mo lo mātou ngau i whale nganga. Wala i ono mātou mua i wala au atu. Tia fio mai. Fio mai e aia ina o mātou loto Tapua'i umanei. Ia mātou whaiele nei Tapua'iga le moni ma le whaamaoni e te tauai. Ma ia i ua tuai mea uma i le whaasilisili o lo lava vi inga e whaavavau. Tālo e ala i lo lava swafa Iesu lo mātou li whaola. Amen. O le whaitawina o fiong pa ia le atua. Tusi whilwhilia mo nei Taeao. Mo moilea i le tupu mua no nam tau poe lua. Whaitawina le whaipu mua ma le whaipu poe lua. Tupu mua no nam tau poe lua. Te whaitawina le whaipu mua ma le whaipu poe lua. Whaafonga maia i a whiong pa ia o le tātou atua. Wa lata o na pō e oti aita vita. O na whaia e lea o mā vaenga mono nā tali o Solomona wa whape atu. O le a au walu le ala o le lalo langi uma. Ia e whamalosi, ma ia e whaatamatane. Whamanuia mai le atua, e le whaitawina o ana whionga pa ia le nei Taeao. Tu mau ia te ia lona lava vi inga, nei e o le whaavavau lava. Amen. O le launga le swafa mamalo le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Mawal matua le launga mai le tusi sa whaitawina mai le whengainga tuai. Tupu mua no nam tāo poe lua. O whaongaina se vaenga o le whai o poe lua e whaima matua whaafonga o te toi whaitawina. Ia e whaamalosi ma ia e whaatamatane. Ia e whaamalosi ma ia e whaatamatane. Au tuo le launga le nei Taeao. Whaatamatane mo le atua. Whaatamatane mo le atua. E le whau le whaamanuia mātua i whanau. E mai se lava i taimi ua pula la ngoto ai soi fua na i o tātou ta māma tina mātutua. Tātou te fia whaalongo atu le lātou mā vaenga muli. Ma se o tātou whaalongo atu. A o whaamanuia mai. A o le itu ua le ola nei. Whaulinga whaapea le whisanga inga le tupu o tā vita molona tali o Solomona. E le vaenga o le tusi sa tātou whaitawina. Le toi vivini lea le toa. A o le i whaamana vaina na ngā luenga. Le whai mai le whai upo e lua. O le a o walu i le ala o le lalo langi uma. Ia e whaamalosi ma ia e whaatamatane. Whaamalosi ma ia e whaatamatane. Opo whaala i au o le tamā. Mo lona tali o le atu watu iai le ngā luenga. Ai mai se ai. Ona ele suia ma le file mu le no whaali. Pe ona tātou maua le asasa. O manatu lava ato nia. O ia e te tau ona se soo. E atu watu le whaasolonga o le whanau tā vita. Pe tai. Ele o le fina ngalo lea o le atua. Le ala na fili ai Solomona o le lona se fulu o le whanaunga. Leo mai le mta opo e lua. Leo a mata le maa vaenga le tupu ilo nā tali. Ia e whaamalosi, wa ia e whaatamatane. Lea se tā ua le nei whaamanuia. Tātou wa aile, o langa o Solomona. Mai le mta opo mua e o le mta opo e sumatasi.
tele me le leina ia faia whātonga i le atua mo le poto na tau ai Israelu le poto leo o Solomona e ia whālau tele ina le malo Israelu mai le mea na faia e lona tamao tāwita o ngā luenga te tele o le malu ma maota e fia o le tupu whaatino ina uma i lalo o le pule a Solomona tamao ainga na tau ai Israelu ina vai taimi na tupu uma i le taimi o Solomona ai le na mele leina tau ai Solomona awa o lona taimi na opito i sili o na polonga ai tangata o lona nu o ia foi na amata ofi mai ai Tapua'iga ia tua ese e to tono Israelu ono o ana vae to tele ai se a o fa pe ai Solomona fa mata ai se afianga o opo le mavaenga o lona tamao tavita leo o fai nei mata to matua ia e fa marosi mai e fa tamatane ol fa perta ni olo yai be strong be courageous ai amanato le upu e perio lo fa nga e sili ato na lata ia le upu Samoa o fa nga nei ia fa tamatane ta watu o oyo le tane prove yourself to be a man while society le na all ai Israelu ina na po e ave le fa mo mua ma le fa taua i tane po oli a fai o se tane lo na winga i maalosi atu e poto atu na ilo le tamaitai e sili atu lo lato taua na ilo tamaitai pe lo le mafu anga e leo o fa pe ai le tamo o Solomona mo tamo fai e tau atu o ia o le tane a fai tau atu le mavaenga tavita ma le fai upo e lua o le fai upo iwa na o le tolu fai upo o apa poa iai tavita i mea le lei tau ona fai manu iai lana whanau malona nu a o isi uma fai upu o lo lau e tavita mea te tau ona ia fai ai tangata o lo ita iai ma le whatonunga ia Solomona fasioti tangata ne fasioti ni e tau watu tangata o oe o le tane pele o le mafu anga leo lo na whaapolonga ino tangata o lona nuu se i tau watu o ia o le tane pele o le mafu anga fo leo o le afe o ana ava se i tau watu o ia o le tane Samoa e malau whaafonga Tapua'i le nei Taeao fa mai le upu e pala le maa e le pala le tala o upu na mawa e ai tawita ia Solomona leo o muli tui ai ia e whaatama tane tau watu o oe o le tane tau watu o oe te marosi o oe te ata mai tau watu o oe te mawhaia so se mea awa o oe o le tane e mai nisi ia o tauto nunga nei o asona o leo to e sao tele i nei o na po a le fesili Samoa ai sia e tele i pea le sawa ino na itina ai se alo fa tupula ia i pea le sawa ino alo tamai tai to tono si o tato atunu pele o le mafu anga elea o le alava e soifua a li o le tato atunu le talitonunga lea o no la tou o tamatane o le fe auta moli le tala le lei mo le nei Taeao ma le nei aso fa o ngā le fa tamatane fa tino ai le tato tautua i le atua ia fa tamatane mo le atua fa o ngā lo tato malo se fa ilo atu i tangata tato o le fa nau le atua fa nau le atua e fe alo fani e fe alo lo fai e fa mau ala lo ai e fe osi ai e fe so ani ai fa tamatane moni le na fina ngalo ia ile atu ma vai nga ta vita Solomona ia e fa tamatane ma vai nga Yesu lo na uso ia o tau fe alo fani ia fe alo lo fai alo fa le tasi tu mau le alo fa le tasi le si o le fa tamatane moni le fina ngalo ia ile li mo tato ia faali atu lo tato o lofa i stangata ke lava na fai e Yesu lunga sa taulo na ia fa tamatane ai mo tangata o le lalolangi na failo na ola mo i stangata taulanga ile ma fai ona toe fa luina o le tasi ai afe ale atua Samoa e tato talia le afa o tanga
E ala le tātou salamo, ma whātua whamaoni, a wā o le whaoratanga wa ia whaia mo oe ma. Tō mau le atua le viinga o le whamanuma le whanetanga, nei eo o le whaavavau lava. Amen. O le a tātou vi le atua, i le pese wa saunia. Pa tātou tārsanga, tātou wifo ma te tālo i le atua. Le atua ma manae, le atua ma losi, le atua ma malu lava la ua fio. Le atua e ao na whaane ina e tangata whaatua uma, awa o lo alofa wa sili lava lea mo i mātou. Pāwhetau i lo alofa tausi mo lo atunu o Samoa. Toi ala wha iai whaangunga le leilau whaanau le nei Taeao fau. O mawai maali atu le pongi sa mo moe matofa whaalo atunu. Ai malo pule whawhetai anga le lei. Wa o leo o mātou auria le manuia le nei asa fau. Whawhetai mo mea ue e whaia mo lo mātou ola. E ui na mātou le whaia lo whina ngalo le te leo teimi. A ue alofa mai pea mo i mātou. Vi ia lo anga le lei. E lau mawhai na whaatau no ina le manuia fo fuanga alau e kale sia le nawa yaso o tuana yatu. Whawhetai i awa noa na mātou whiosi osi ai ai. Mātou mafuta ma whetu whaai ma natu e atia e ai lau e kale sia. Whawhetai molo mātou atunu o Samoa. Wa e fo ai mai e whai mo mātou tofi. Whamanu ina lo swafa pa ia, ona o lau tusi pa ia. O lo momoli mai ai a wa fionga mo i mātou. Alo nganga pa ia lo tautolo ina pea lo mātou whaatau vaai mea uma lo mātou whai. Sili la mātou whawhetai o le taulanga o le tongi ola. Na e whaia lea le soifua ato o tolo alo Yesu Keriso. No foina ato mai mo le whaamanga lo ina anga sala le lalolangi. Tō mau atu pē i lau fio le vi inga ma le whaamanu o le whane tanga ma le pule au au malawa. Nei o le whaavavau lava. Nia tua alo whai. Wa e alofa ina i mātou le alofa i sili ma ato atoa. Peta i wa le tutusa lea ma le mātou tali atu i la ua fio. A wā mātou a mio e whaali, a mātou tala i lafo.
wa lea tangi ai le mātou walo lo whaatu i lau fio. Wa sili musa ia i mātou ana mātou whaia le leanga i lumo lausi le whangapaia. Wa mātou whaatinonga foi. Wa whaavatu i ai le soifua tauma whai atu o isi mo lau fio ma lau finangalo. Mātou whaongasi se e le whaatama tane pe ona e finangalo ai. E o mātou whaia mātou ngā luenga. I ātangi ai le alofa o lau fio. Mātou wala au le li e. I e alofa ma whaamangalo mai lau whanau. Whaamangalo Samoa mai lava i tai o lo watunu se o lava i se wau pito i titi. O mai ale toto pa i o Yesu Keriso lo mātou whaola. Whaama mai na ai a mātou angsala uma. Le atua tali mana oe. O lau fio lava e malia i o mātou mana oi mea le lei uma lava. E alofa ma i e whaamanuia mai i lo watunu ule ne yaso. I wheanga iai ma whe au ma ngā luenga. E mātou maua le loto te tele. Mātou te whaatama tane ai mo lau fio ma whaia lo finangalo. Whaatu mawina le alofa le tasi le isi e peo na tu mau mai o lo alofa mo i mātou lau whanau. So se tasi o popua ngā tia i so se tafa le nei lalo langi. Ia apatu i aio o awanga le lei ma la vea ia i latou. E whepesia i aio wha mai le nei vaitau. E alofa ma la vea i e ua afia. So soani fo i ngā ruenga la vea i o whea ngai i mau tangata. E foi o maua i wha noanga le nei Taeao o lau wala aupa ia. E wha maa whana lo nganga i e o maua le loto maa whatia. Pei o ma foi o maua i so se ngase. I o atu i eiro mana wha maa lolo. I e alofangia foi le misiona lau e ka le sia le lalo langi nei. E awalawa ana i wha alawela veina lau ngā ruenga tālai. A ia wha so sulu atu lo mana malama i so se tuli manu lo fia pea i le pongisa. O ia mātou te talo. A atasi matatalo le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo ina atu ina ia whaia pe i aiolo lava whina ngalo. Ai aua ana i whaia o mātou loto. O mātou ole mawala au e ala le soafa mamalo Yesu Keriso lo mātou ole ima lo mātou whaola. A le manuia ma le file mua lawa fio le atua le tama. Le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou ole ima lo mātou whaola. Ma le mafutanga le mawai ma lawa fio nganga pa iai. Tu mau mai pea i o mātou lunga o manei. Tu mau mai lunga o Samoa atoa ma le lalolangi atoa. Nei se i o le whaavavau lava. Amen.
so hungry. I'm so bored.